Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Laqkhaq caer ma laq? Laqkhaq caer ma laer noeqtsaev-awr nae Miqyaer-eu jaceuq-eu Miqyaer-eu dawq narhaq ma arlawq. Laqkhaq caer nya. Hae, nyiq khof byanni ghaqkhaer sanqbof dzaw laf-eu, iqnan-aq, ghaqkhaer deuvma 28 arlawq, yaerbof lafkhoer anr-eu ghaqkhaer sanqbof lawnmr-aq dzaw jir ma. Heu dzaw jir nar, dzaw deuv, deuvma 28 dzaw jir nar, deuvma 29 aqgar jav-eu tsaq. Nawq-eu daefzir arlawq, 29, 30, 31, 32, yagui tsaf ghae lef-a de. Teumirnae, ghaqkhaer-euq gar yamr-a siq aer sher. Smr ghaq aer-eu mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nuideuq khawfni nuijan lar nae aerlar taef-a laer jan ma. Ghaqkhaer-euq gar yamr-a siq. Aqmeq. De teumirnae, ghaqkhaer deuvma 28-aq, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv-a arlawq. เปาโลเดินทางไปถึงกรุงโรม arlawq. Ardanq bae ngae nae aqyawf le mawf-eu, khoergar guiqlanq dawqmaeq ler mawf-eu arlawq. Gawrliqtu meuq-anr jawr ngae, Lormav sanqbof bof ngae tiqjawr, ngar gha mawrlar mawf mir-a, ngar guiqlanq dawqmaeq lar mawf mir-a laer aertaq-euq khoer, aqyawf nae guiqlanq shar-euq lof-aer shardawq Miqyaer narhaq-awr nae, aqyawf nae noeq-eu lof-aer maqngeur-a, sarsuq ni, yawqha khar noeq-eu lof le-euq maqngeur-a. Arpoeq maqya jir ni le nga arlawq. Lormav sanqpaq nae pyur dov naeq-awr nae-euq, Lormav guirzaq nae aqnyaef-awr nae le-aq arlawq. Aerkhawf lekeuv-awr nae guiqlanq dawq khoergar maeq-ir mae. Aqyawf sarkir kamq-eu khoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae ba Lormav meuq-anr keuvni, Yeqsur-euq daefzir-aq Gaqliqlaer-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr keuv maeq keuv-aq. Aerkhawf Yeqsur-aq, khoerlof mr ghaq-eu taf nar Pawrluv-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Lormav meuq-anr keuvni arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr ghaqkhaer deuvma 27-anr aqjeq garkawv dzaw le. Pawrluv lawqdzeq-awr Lormav meuq-anr le-euq arlawq. เปาโลโดยสารเรือไปกรุงโรม Khoergar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq, aqcawq maqjan-aer maqha geuf law khawf, sarkaq-anr tser mr-awr ghovshaw-eu jeq ngaeq-eu tsaq mae. เมื่อวิเคราะห์แล้วควรพูดสิ่งที่ตนเข้าใจ แม้มีคนไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับ Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq geuflar-euq taf nar, ghaqkhaer deuvma 9 lafkhoer nar, aqyawf tiqkhaeq aqlaqbar mirtsaq-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-ir-awr nae, ghoflar-awr nae deuvma 13 14 nar, mirtsaq naqliq yawbae dovdov-ir-awr 15-anr bawqdzaq ghaq nar, 16 17, 18 lafkhoer nyiq dov tiqdov dov-ir-awr, 19, 20, 21, smq dov tiqdov dov-ir-awr, 22-aq Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofle gar binyaef-awr, 23, 24, 25, 26-anr keuvni-aq, ba Gaersaqlir meuq-anr nyiq khof byanni yajawr nae, haeq Gaersaqlir meuq-anr nyiq khof jawr nae-euq, arlawq, sanqpaq Gaersaq nae Lormav meuq-anr bida-ir ma laer aer-eu mirnae, lawqdzeq-awr nae dov-ir-aq, arlawq, lawqdzeq-awr nae dovle ngae tiqjawr, khoer ardanq bae ngae-aq, aqyawf aernaeq mae. Heugar jawrnaq yamr nga, dov-ir nar aqduimaf yawcawv jeq cawv-ir-eu jeq yamawr nga. Aqyawfmaf narhaq mae laq? Maqnarhaq. Aqyawf-anr nuijan maqanr-a. Arlawq, aerkhawf ni aqyawf sharsawv-awr nae sarkaq-anr haw ngae tiqjawr maqgeuf nya nga laer hawmawr nae, aqyawf nae ghovshaw jeq yangaeq-euq mae. Arlawq, teumirnae de nawr sarkaq-anr hawmawr ngae tiqjawr, ngaeqdov ghae-a, iqbax taq-eu jeq maqngeur, coeqler jeq maqngeur, yarkhaq dar-eu jeq maqngeur, bi deuqler bi narler bi coeqler jeq maqngeur, ngaq-anr heulof mawrlar nya ler, ngaq-anr heulof ghovshaw lar nya ler, tsaq-eu law maqsiq, maqtsaq-eu law maqsiq, aerkhawf ngaq-anr heulof noeq nya laer nawq nuima lafkhoer anr-eu jeq ngaeqdov le-awq. Haeq khoergar Miqyaer nuima tsaq mae de. Miqyaer dawq aertaq gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer sher. Gaq-eu khoer beu yawzeu baw-eu lafkhoer khawf ngeur nga lawr. Yawzeu baw-eu lafkhoer dawrcoeni yangaeq dovle-a. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ngaeq-eu gar haw nae dzawgeuf par ghae mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsaq-eu tsawrhaq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae cawv-ir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. เบื้องท้ายของการไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้า คือความพินาศสูญเสีย arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv aer gar maqnarhaq ni arlawq. Lawq-eu lafkhoer dziqluf-eu tsawrhaq 200 ghaq dzaeq-ir, lawq-eu yawsanr, lawq-anr dzoeq-eu กัปตันเรือ arlawq, dzoeqsanr hawr-eu arlawq, yadzoeq arlawq, khoerjeq guirmaf sheuq-awr nae can-eu ghaq khawfni-euq aqyawfmaf gmler-awr nae ghaqkhaer Pawrluv aer gar maqnarhaq naeq-a arlawq. Teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, lawq aqjeq-a ya cawv-ir mae arlawq. Aqyawfmaf yabuq-ir khawf mrmyawq dawqtawvluf smq jir-awr nae tiqghaq-iq maqya shir-aq arlawq. Miqyaer-euq dawq narhaq-euq mirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, jawqjawq-aer hawngae ghaq baqlar khawf, mawrle-euq jeq hawr-eu yaerdawq-anr jan ngae, noeqtmq-eu jeq anrlar mae. แม้ท้อใจเมื่อดูรอบๆ แต่เมื่อเชื่อฟังนิมิตและพระวจนะก็ได้รับกำลัง De khoerjeq tser oeq nan ni maqdzaq ni-eu mq zanrtsuini bala maqmawr lar, nanrma maqmawr lar, aqguir maqmawr lar ni, hawq maqdzaq ni dzanqluf-eu khoer, ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-aq, Miqyaer ngaq-anr aernaeq le mae, tiqghaq taef-aer khawf maqbi shir jer. Hawdzaq-awq laer aqnar aqyawfmaf-anr ghaq bif-awr nae bidzaq ngae tiqjawr aqyawfmaf maqya shir-aq arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq dawrcoeni ngaeq-awr gardzaq shawq-eu laer mrnya-eu jeq ghaq bif-awr bimr-eu mae. คนของพระเจ้าพูดความจริงและหนุนใจให้ทำสิ่งที่ทำได้เพื่อแก้ปัญหา Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nyiq jeq janr-aq, tif, hawdzaq-awq, maqdzaq-eu nyiq jawr byanlar mae. Arlawq, nyiq jeq tiqjeq-aq, khoerjeq tiqdeuq lawr, lawq-anr gar mr-eu deuq, guvseuq aqjox-aer yagheu ka, yagheu davlav, saqpar heu aqjox-aer yapyaeq ka la laer, lawq lafkhoer gar mr-eu deuq arlawq, caevbyov laer ghae nga. Lawq yawzaqzaq-aer aer ghae-eu khoer gheu ka nae dziq-awr nae, aerlawq khawf ghaqkhaer Pawrluv nae aernaeq-a arlawq, teudeuq caevbyov nar maqpar daef-ir nya mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv gardzaq shawq-eu laer aqyawf hawmawr-eu jeq aqcawq-anr aernaeq-awr nae cawqgmr-awr nae bimr-eu mae arlawq. Ok, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav aqjeq pyeuflar lawr khawf, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yabyan lar-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าตรัสแล้วนั้นจะสำเร็จ แม้พบอะไรที่ไม่แน่นอนกลางทาง Ghaqkhaer Pawrluv gharduq-aq, Pawrluv-or, nawr Lormav meuq-anr guiqlanq dawq yamaeq mae de laer aertaq-euq khoer, aerkhawf lawqdziq-anr can ngae tiqjawr pyeufler nya par maqghae-a. Lawq gar puf gar nuiv ghae-awr gar puf saef jir gar haeq keuvle taq-euq mirnae, aerlawr khawf ni-euq Miqyaer nae aqyawf-anr aertaq-eu gar zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, jawqlawr jawrlawr khoer aqyawf-anr maq lavtsoeq nya arlawq. Miqyaer nae aertaq-euq lof pyeuflar mae. Maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer, nawr Miqyaer-euq dawq gaqhaw-eu gar dur, Miqyaer nawq-anr aernaeq laf gar dur-eu, Miqyaer nawq-anr noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf haw-eu gar dur-eu khoer, aerkhawf tiqjeq paq-eu baqdanae, khoerghaq-anr hawngae maqpyeufler, heujeq-anr hawngae maqpyeufler nga laer noeqtmq-eu jeq maqjav ni noeqtmq-eu jeq byov-ir-eu jeq laf laq. Miqyaer nawq-anr aertaq-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer-euq dawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-aq ngeur-awr aqmeq laer ya aer mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-aq ngeur mae aer sher. Aqmeq ma. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aertaq-eu gar zifdan ni nyaeftaeq taq-awr nae, nawq-anr sarjax aqjeq laer dzaqtaq la laer nawr jan ngae tiqjawr Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a arlawq. Teumirnae heu-aq, dzeurlaf jawr-anr ghaqkhaer deuvma 27 aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf. Heujawr-aq ghaqkhaer deuvma 28 ghaqkhaer sanqbof nae arsaq saq-ir-eu deuvma deuv arlawq. Aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv, เปาโลเดินทางไปถึงกรุงโรม arlawq. Aqgeu gar nae dovle-aq teu, aqgeu gar nae dovle-awr nae lekeuv laf. Yeqlursaqlaeq maqngeur-a de, Gaersaqlir tsaq mae. Gaersaqlir meuq-anr nae, Gaersaqlir meuq-anr 2 khof byanni khoergar yarkhaq ja ja-aer jawr-euq nar, Gaersaqlir meuq-anr nae dovle-awr nae Lormav meuq-anr le-eu laer, haeq khoerjeq Miqyaer nae aqyawf-anr aertaq-euq, Pawrluv-anr aernaeq taq-euq khoer pyeuflar byanlar-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 11 jeq laer-aq, nishawq nan ngae mir, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-euq dawqpae yawfle-awr aer-eu, Pawrluv-or, Nuima khaqduq ni jawr-awq. Nawr ngaq-euq garkawv Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer sarkir kamq-eu lof-aer, Lormav meuq-anr khawf sarkir yakamq taef-a. Haleluya! De khoerjeq, ghaqkhaer deuvma 23-aq teu ngae-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr binyaef-a. Aqyawf tiqjeq maqbanq gar de. Aqcawq hawngae, Pawrluv-aq, Heqlaqsar tsawrhaq uqduq tanqnymr nymrma-eu sheuq-anr urlar nga laer noeq-a. Nar aqyawf sheuq-anr urler-eu khoerdeuq-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca maqngeur-a. Heqlaqsar tsawrhaq maqngeur-a. Heqbyaer tsawrhaq mae, Yurdav tsawrhaq mae. Aerkhawf ni-eu, tiqjeq maqngeur gar iqbax taq-awr nae, or, diqsaef paq-aer aqyawf-euq mawrdo gheu pav gheu shav paq-aer pyeuflar-awr nae, aerkhawf ni-eu, Lormav guirzaq nae cawba-awr nae, nar aqyawf-anr saef-eu saef khoeq-eu laer kharngeur jeq bawqtov jav-eu mirnae, Pawrluv khawf ni-eu, nuima yawdzmq dzmq lar-eu jeq nga arlawq. Maqpar yadaef-ir paq nga heu pov peu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yabi diqsaef byov-eu jeq nga. Khoermirnae, Miqyaer oe-awr nae Pawrluv aernaeq le-a, taqguv. Guiqlanq dawq khar yaeflar ngae maeqdui tae taef-awq. Aqgar Yeqlursaqlaeq meuq-anr daef-eu lof-aer, baq Lormav meuq-anr keuv ya maeq keuv-ir taef-a laer. Teumirnae, shaqzanq mawrle khawf ngaq-anr jan nya. Pawrluv-aq, heudawq-anr nyaef taeq taq-awr nae, aqjeq keuvle teurle aqjeq yapuq yamawr lawr khawf, ngar Miqyaer nae aertaq-euq gar yale keuv mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae nar, baq Lormav meuq-anr yale keuv mae laer noeqtmq taq mae laer ngar jan nya arlawq. Ok, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq de. Ardanq bae jeq-aq, Miqyaer aqdui-euq shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้ความทุกข์ยากเพื่อสำแดงฤทธิ์เดชและพระคุณของพระเจ้า De teumirnae, aqdui-euq daefzir-anr shaqzanq keuvle nya mae. Arlawq, uqyaer yaer-eu teu khawf shaqzanq tiqjeq pyeuf-a. Nar tsawr tsofkhav-eu khawf shaqzanq tiqjeq pyeuf-a. Nar khaqpuiq khaqlaer uv-eu khawf shaqzanq tiqjeq pyeuf-a. Nar aerma, jawrshar maqdov-eu teu khawf shaqzanq tiqjeq pyeuf-a. Aqcawq hawdoer lar-eu, ngaeqdoer-eu, jabu jadoer doer-eu teu khawf shaqzanq tiqjeq pyeuf nya. Hae, Miqyaer-anr lafkhoer zif nar, Miqyaer shaqzanq teudeuq zmq-awr nae aqyawf-euq baoq bimawr naeqlaf nya. Aqmeq. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr bimawr naeqlaf nya. Teumirnae, shaqzanq teu nawq-anr maqbi lavcawv ni nawq-anr bi lavcar-awq. Shaqzanq teu nawq-anr maqbi lavmuiq ni nawq-anr bi lavmuiq-awq. Ngaq maeqnan aer caw de, ngaq-euq daefzir-anr keuvle-eu shaqzanq nae Miqyaer-euq baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq-euq daefzir-anr maqbi lavcawv-aer, ngaq-euq daefzir bi lavcav ma. Ngaq-euq daefzir-anr maqbi lavmuiq-aer, ngaq-euq daefzir-anr bi lavmuiq ma. Lormav deuvma 8 deuvzaq 18 aer-eu, ngar heulof-aer sharnoeq-eu ma. Aqdui jir ghaqkhaer Pawrluv lof-aer sharnoeq-eu tsaq mae de. Heuzir-anr yadaq-eu shaqzanq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sheuqcaev nyaf maqnyeuf-a. Aqmeq. De teu khoerjeq lawr, aqdui shaqzanq daq nya nar, Miqyaer nawq nae ngaq nae aqdui nae daq-eu shaqzanq khoer danzar aqyawf-euq mrpoeq lafsawq laer mr taq nga. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aertaq, aqdui myavbir heu Miqyaer aqyawf-euq martsaf-anr yur uiq taq-awr nae, aqdui-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq-eu laer ghae le jeq arlawq. Maer ngar bu teunav nar maqya ngoer-eu nya, myavbir teunav nar maqya dov nya, heunav maqtser ya dov nya-eu jeq nya arlawq. Myavbir heu taef-aer aer maqngeur ya, nuima lafkhoer shaqzanq mr-eu yadaq nya, yashaq nya laer noeq-eu khoergar khawf aermawf mae. Aqmeq. Maqngeur nar tov nar bo tiqjeq maqngeur khawf myavbir dov coer khoerdeuq beu coer za mya dzaeq nga lawr lawq. Tov nar maqyur tiq taq mr nga nga nae noeq-a. Khoerlof maqngeur jeq nga noeq ngae arlawq. Aerlawr khawf aqjox aerlawr khawf ni-eu aqdui shaqzanq yadaq-eu heu-aq yawf ngaef maqpyeuf nga. Miqyaer aqdui-eu gharduq mrpoeq lafsawq laeqhmq taq nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer laeqhmq taq le jeq. Aqmeq. Teumirnae aqdui shaqzanq daq ngae, nawr taef-aer yadaq mae laq? Ngar taef-aer yadaq-eu maqnga, nawr taef-aer yadaq-eu maqnga, yawqghaq navluf yadaq-eu mae. Aqjeq ghae yadaq-eu nga aernar, Miqyaer yawshaef khanqsaer maqngeur nar mrpoeq lafsawq bif-eu laer laeqhmq taq nga arlawq. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 12 aer-eu, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq dovle-euq yamq-anr nae iqnan keuvni mqtav mirkhanq zani deuvcae caeluf-eu mae. Nuima keuv-awr deuvcae cae-eu tsawrhaq deuq-aq, deuv zaluf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler ni, Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq zani heu-aq, yawawq awq-aer byaev nyoeq ni, tiqjeq maqmr ni, tiqjeq maqdeuv ni, tiqjeq maqlaejae ni za-eu jeq maqngeur nga. Arlawq, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq aryamq-anr nae nar, guirdeuv deuv par myaq dzaeq-a jeq. Teumirnae iqnan saflar paw guirdeuv deuv aqdui-euq daefzir lafkhoer yapuq yamawr-eu jeq baqdanae ghaq taqbaq. Arlawq, heu-aq, Miqyaer-euq zaq nar guirdeuv yadeuv luf nga. Aqjeq yapuq yamawr law hawrkhawf irnov yamawr mae. Ghaqkhaer Pawrluv lawq-anr nae dovlar-awr nae-euq, arlawq, miqdzaq or-ir gar arlawr anr-eu khoer, arlawr nae bitof-eu khoer. Aerkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq gharduq aqjeq-aq, Lormav 8 deuvzaq 28 tiq nyiq smr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Haleluya! Deuq teumirnae Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Yawdoer jeq keuvle taq-euq aqjeq ghae-eu yawmuiq jeq maqya mawr nga nae, aqjeq mirnae yawmuiq jeq maqdov lar nga laer narhaq nar, aqjeq mirnae jeq nga. Maqsiq tiq, nawr Miqyaer-anr gaq ma laq? Miqyaer maqgaq-eu mirnae paq nga-iq. Miqyaer maqgaq-eu mirnae yawmuiq jeq maqdov lar dan-eu paq nga-iq. Nyiq, yawmuiq jeq dovlar-eu aryamq maqkeuv lar-euq jeq nga siq lawr. Tiqkhaeq yadawq-eu jeq nga, tiqkhaeq yadaq-eu jeq nga. Aqmeq. Miqyaer-anr gaq nar, yawmuiq jeq dovlar mae. Dawq nya nar, daq nya nar, yawmuiq jeq yamawr mae. Aqmeq. Teumirnae, haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq daefzir hawngae dzawgeuf par ghae gar nae-aq, arlawq, aqyawf aqdui-anr daefbaef naeq mawr naeqlaf-eu, arlawq. Mirnae, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv nae dzawgeuf ardanqbae jaeq jaeq laer, Miqyaer aqdui-euq shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr bimawr naeqlaf-euq mae. พระเจ้าสามารถใช้ความทุกข์ยากเพื่อสำแดงฤทธิ์เดชและพระคุณของพระเจ้า Ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma, arlawq. Ngamaf buq-ir ghaq-euq mirtsa, irjawvlanr khoer maqlaqdeq laer kur-eu law hawr nga laer yasiq-euq ma, arlawq. Khoerjeq noeqtaq nya ma laq? Ghaqkhaer deuvma 28-aer nar, lawq 276 ghaq dziqluf-eu lawq khoer, arlawq, ircuf gawvmaer khoerjeq iqmalavshav oedov gar coeq tsmq ghae-awr nae, narkhan paw irkhawr irluvluv ma dzaelar-awr nae lawq garpav-awr nae aqyawfmaf coeqdov ghae-awr nae, uqyaer khawf yaer, yawgav khawf gav, nardov lar-awr nae hawngae-aq, irjawvlanr เป็นเกาะ arlawq, irjawvlanr aer sher. Nar เกาะ aermawf nga arlawq. เกาะ aer teu-aq, aqkaq dawqluf-anr maqmawr lar nya arlawq. Ir nar beu ircuf lawr. Jawr jawr-aer jawrlanr taq-euq lawr, irjawvlanr, เกาะ aernar, de, heugar, nar maqlaqdeq laer kur, maqleqdaq laer kur nga, mawrtar, maqleqdaq laer aernar, caevdzeur-eu laer aermawf nga, caevzaf duq. Deuvzaq nyiq-anr ghae ma. Irjawvlanr jawr-eu tsawrhaq ngamaf-anr ghawqshaq zawr gaqnaeq laf-euq mae. Khoerngae, uqyaer yaer-awr yawgav gav-eu mirnae, aqyawfmaf miqdzaq bawdov-awr, ngamaf yawqghaq navluf-anr yawmuiq-aer hageuf naeqlaf-euq mae. Maqleqdaq, maqleqdaq aer sher. Maqleqdaq irjawvlanr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqshaq zawr gaqnaeq laf-awr yawmuiq-aer hageuf naeqlaf-euq mae laer aertaq. Ghawqshaq zawr gaq-eu teu-aq, aqcawq dan unusual kindness, ghawqshaq arcuiv taef-aer gaqnaeq laf-eu maqngeur-a laer aermawf nga. Ghawqshaq arcuiv taef-aer gaqnaeq laf-eu maqngeur-a aernar, aqjeq laer aermawf nya. Haeq ngar teu maqleqdaq tsawrhaq teu aqkaqzaq-anr cuiv dur nya laer noeq. Aqkaqzaq daqyan ha-eu aqcawq taf-aer dzaeq-eu tsawrjeuq tsawrca nga jeq. Arlawq, yawqha dzaq-eu maqjav khawf yurdov-awr nae bidzaq-eu beu aqkaqzaq. Aqmeq. Teumirnae, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer yawmuiq par nar, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq taef mae laf? Armyav ghaq laer? 276 ghaq arlawq. Yawmuiq par-aer hageuf-awr ghawqshaq gaq-eu aernar, bidzaq bidawr bidm bighaq nar, miqdzaq pawdov-awr yawqghaq gaq-eu mirnae lawr, miqdzaq pawdov-awr nae yawqghaq lmr-eu laer, aqyawfmaf-anr yawmuiq par-aer hageuf-awr nae yawqghaq bi lmr naeqlaf-euq mae laer khawf aer-eu mae arlawq. Deuvzaq smr. Aerkhawf, Pawrluv miqdzaq kawqpyar tiqdzanq ya laf-awr bafdov ngae, yawlanr lanr-eu mirnae, dof zawr khav-eu arlawr tiq mawr dovle-awr, Pawrluv-euq aqlaf-anr lanrtaeq taq-euq mae. Pawrluv-or, aqjeq janr le? Miqdzaq, aqjeq-a, miqdzaq ya-ir-eu, aqcawq bi ya-ir mya. Heu ngae-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf arlawq, aqyawf aernar, aqcawq narhaq dur laf? Miqyaer aqyawf nae jawr nga laer siqduq-eu mirnae, aqyawf myawq khaer khaer nya-eu mae. Lawq-eu yawsanr ghaq-anr khawf, lawq-eu dzoeqsanr khawf, guirzaq aerma yar dzoeq-aer khawf, nar heugar lawq-eu lafkhoer jawrluf-eu deuq-anr khawf ni, Pawrluv Miqyaer-anr ghoe baqdanae, Pawrluv-euq Miqyaer baqdanae yabuq-ir mirnae, Miqyaer-aq Pawrluv zmq nga, Pawrluv-aq Miqyaer-eu danzar nga laer yawzeu baw-awr nae, Pawrluv nuima huiq law nawr huiq nya mae laq? Pawrluv nuima huiq nga laq? Pawrluv nuinanq nuiyu taq-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf gar hawsher. Aqcawq lawnmr-aq, nawr ghoe-ir, nawr ghoe-ir, lafpyaeq pyaeq taeq taq-awr nae sarsuq ni jawr myaq arlawq. Pawrluv-aq nuima maqhuiq nya lar-euq jeq nga le arlawq. Aqdui tsawrhaq aqdui de, nuima ardzaeq-aer taqhuiq nya aer sher. Ok, nawq arkhanq teu nar maqlanr nya. Aerkhawf nawq armar paw jawr ghaq jov law maqsiq aer le. Aerkhawf taq aernaeq de ngar heulof-aer-a laer de, ngaq nuima paer maqsiq lawr. Nuinanq nuiyu-anr ya anr nga, kuirlaf zaqkhav ya geuf nga arlawq. Nar miqdzaq ya-ir gar, nar miqdzaq aqyawf baflaf aqyawf nae ya, aqyawf nae baf-euq povmawr-eu miqdzaq khoer aqjeq urlaw hawr nga. Arlawr ur, arlawr ur nae-euq miqdzaq-anr bafpuiv ngae, aqjeq aqjeq laer, arlawr aqyawf-euq aqlaf-anr lanrtaeq taq nga. Nar khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq aqjox nga laer deuvzaq oeq-eu gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq arlawr khoermawr Pawrluv-euq aqlaf-anr gagheu luf-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf-euq yawkaq ja-eu tsawrhaq teughaq aqdirma-aer aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq ngar. Aqyawf iqmalavshav-anr nae yabuq-ir-euq khawf, dawr tsaq-eu jeq aqyawf-anr maqbi daef-ir-eu ghae-eu nga. Nar khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq, or, teughaq nar-aq iqbax naf-eu tsawrhaq tiq ghaq nga. Aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq tiq ghaq nga. Aqjox siqnya aqyawf baf. Pawrluv tsawrhaq-anr saef mae laq? Tiqjeq dzaq-aer nar tsawrhaq-anr saef mae. Aerkhawf ni, arlawr teu, kawf lar-eu teu, aqyawf-anr dawf lar-eu, gheu taeq lar-eu teu, aqyawf tsawrhaq-anr saef-eu baqda mirnae mae laq? Aernaeq nya. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq dar-eu zawr kawr-a maqmuiq-eu jeq keuvle nar haeq iqbax naf-eu bo teu khoerjeq baqdanae, heujeq baqdanae. Maqsiq, nawq arcar paw jawr-eu ghaq arcuiv iqbax tov lof taq-eu kawr law maqsiq-a aer le nga. Iqbax taq-eu taqkawr aer sher. Yarkhaq dar-eu taqtaeq. De, nar, haeq heu mae, ghaqkhaer Pawrluv hawmawr ngae tiqjawr, or, teughaq lawnmr-aq, เป็นผู้ฆ่าคน murderer, aqcawq-anr lavsaef-eu. Nar aerkhawf, dawr tsaq-eu jeq aernar, เจ้าแม่แห่งความยุติธรรม laer nga. Daeqkiq, Heqlesar dawq hawr ngae, เจ้าแม่แห่งความยุติธรรม nae aqyawf-anr yarkhaq darnaeq-eu nga laer aqyawfmaf haw-awr nae aer mae. Teumirnae aqyawfmaf jir jan-eu jeq anr nga arlawq. Arlawq, teumirnae aqyawfmaf jan-eu lof-aer aqdui yajan la laq laer heu yayan-a de. Deuvzaq ngaq-anr gui ghae ma. Khoerngae, Pawrluv arlawr khoermawr miqdzaq lafkhoer juif puiv ghae-awr, aqyawf-anr tiqjeq-iq maqghae lar-aq. Aerkhawf, aqyawf-anr puqlar-eu maqngeur nar, tiqpov taef-aer coqdzae-awr shir taef-a laer, aqyawfmaf noeqnoeq-aer hawluf-eu mae. Aqyawfmaf ghawqmyanrni hawhaw-aer jawr-eu khawf, Pawrluv-anr tiqjeq-iq maqpyeuf lar-euq mirnae, aqyawfmaf noeqpar lar-awr, tsawrhaq heughaq Miqyaer tiq ghaq nga laer aer-eu mae. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq khoerghaq tiqpov taef-aer Miqyaer par pyeuflar nya aer bo. Arnav nav-aer janpar-eu kawrlaq teu, arnav nav-aer nuima par-eu kawrlaq teu. Arlawq, Pawrluv-aq Miqyaer mae laq? Miqyaer maqngeur-a. Nar aqyawf tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae laq? Tiqdzer dzaq-anr aernar ngeur mae. Aerkhawf khoer-euq baqda mirnae maqngeur-a. Aqmeq. Aqyawf iqbax mr-eu khoer-anr Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu mae. De teumirnae aqdui-anr guqdzaq cawdzaq lar-eu baoq tiqpawf-iq maqanr-a. Sanqpaq Yeqsur jan ghaq-eu taf nar, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawr nae aqdui-euq yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawdoer yawqjeq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawr jir naeqlaf-eu mae. De teumirnae aqyawfmaf hawngae tiqjawr, Pawrluv shir mae. Nar Pawrluv arlawr aqyawf-anr gheu taeq lar-eu khoergar aqjeq janr-a laer, miqdzaq-anr juif puir ghae mae. Maqsiq, nawr nawq-eu daefzir arlawr nae bi tov taq le laq? Dawqdoer bi ngaeq taq le laq? Juif puir ghae-a. Aqlaf laer janrsher. Aqlaf juif-a. Bi ngaeq doer taq-eu jav-eu, nuima nar-eu jav-eu, nuima baw-eu jav-eu, nuima maqsar-eu jav-eu, bi aer doer-eu jav-eu, juif dzae ghaq, juif dzae ghaq, aqkuir jir juif. Haleluya! Aqjeq mirnae aernar, ghaqkhaer Pawrluv maqjuif dzae lawnmr aqjeq jeq-a. Or, arlawr-aer aqdui da-awr yashir nga, ngar shir ma laer nar, shir nga lawr tov nav beu. Ghawqshaq shaq-aer mir-a laer nawq-anr arlawr nae bi tov-euq lawr, dawqdoer bi ngaeq-eu khoer ghawqshaq shaq-aer mir-a, shirler mir-a, yashir nga, ngar shir ma laer tov nav beu yashir nga lawr. Juif dzae ghae-awq. Haleluya! Dawqdoer ngaeq-eu hawdoer-euq bi aer doer-euq yawqjeq navluf arlawr nae bi tov juif dzae ghae-awq. Juif dzae ghae ma-aer mir-a. Juif dzae ghae-awq. Juif dzae ghae-awq. Juif dzae ghae-awq. Haleluya! Teumirnae khoer miqdzaq-anr juif anr ghae mirnae, arlawr khoer mawr daef-ir taef-a laq? Yawshir mae. Teumirnae nawr juif dzae ghae ngae tiqjawr miqdzaq-anr juif anr ghae, khoerdawq nawq-anr taqbi par bi kawv lar, taqpar bi ghofdaef lar. Aqmeq. Teumirnae, hae, de, ghaqkhaer Pawrluv nae can-euq de Yeqlursaqlaeq meuq-eu gar jav nga. Haeq gar Gaersaqlir nae le-aq, Gaersaqlir-anr nae le-awr nae, haeq heugar mae ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqdeq irjawvlanr heugar jawr ngae taq-ir laer aer-eu. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv aer gar maqnarhaq mirnae, ir-awr nae teugar bubur shaq nga. Arlawq, Maeqdeqlerni, iqmaqlaqshaq teugar nar, Maqleqdaq, Maqleqdeq laer kur gar heugar, irjawvlanr heugar lekeuv nga lawr. Haeq heugar irjawvlanr khoer hmq-anr lekeuv garkawv mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 25-anr hawngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv heupov taef-aer yashaq-euq maqngeur nga. Tiqkawv lof gui ma. Darkawq nae daelar-eu gar smq pov yadaq-awr, khaqlo nae biqlar-eu gar tiqpov yadaq-euq uqtaf, lawqcawv-ir-awr smq pov yashaq-awr, tiqnan tiqmir iqmalavshav-euq lafkhoer yajawr-euq ma. Arlawq, heupov maqgui ni de, heupov maqgui ni, ghaqkhaer Pawrluv lawq-anr smq pov pyav-ir-awr nae coq-ir-awr nae, heupov-aq, bubu-aer maqya shaq. Aerkhawf tiqpov mar ngar dzaeq, tiqnan tiqmir iqmalavshav-euq lafkhoer bubu-aer yajawr lef jeq arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv daq haw nga laer mawrlar. Mirnae ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv nae dzawgeuf ardanqbae jaeq jaeq laer, Miqyaer aqdui-euq shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้ความทุกข์ยากเพื่อสำแดงฤทธิ์เดชและพระคุณของพระเจ้า Arlawq, aqda tiq ghaq manq tiq mawr jawr-eu khoer bicaev bif-awr nae puzaq deuq lar-awr nae aerlar nga. Ghawqshaq shaq nga, ghawqshaq gaqmya de, guiqlanq maqhuiq nga arlawq, nawq paeqzaq manq tiq mawr jawr-eu khoer bicaev byov nga arlawq laer, aqjox-aer nae caev byov la, jeq mirnae jeq la laer narhaq nar, maqsiq lawr, ngar jeq par siqnya-eu laer aernaeq nga. Maqsiq lawr, ngar jeq par siqnya-eu laer aernaeq nar, puzaq deuq ir-awr nae, haer, heumyav nan dzeur-ir nar, caev byov-euq manq khoermawr, yarsaq-euq manq tmr myav myav maqsiq-eu sheuq-awr nae ghoflar ngaq irkanr. Nar manq khoerdeuq aqsurghaq-euq manq pyeuflar nymr pov-aq, aqyawf manq pyeuflar-eu mirnae, aqyawf puzaq deuq aqyawf jawrgar nar, or, manq khoermawr caev byov maqtaef nga maqtaef, yawdoer maqngeur law hawr nga, yawmuiq law hawr nga, or, nawq-anr laqkhaq caer mir-a laf teu nawr aqjox noeq nya nar, maqsiq lawr, ngar aqjeq par siqnya-eu laer aernaeq. Maqsiq, nar khoerdeuq puzaq deuq ur-ir-awr nar, aqli, aqyawf aqli lawr, manq, yarsaq manq khoer bi yanlar-eu laer dziqler nga. Dziqler gar aqkuir gar khaeq Ghaqkhaer-euq mirnae, puzaq deuq parlar-awr nae paraer naeqlar nga. Or, ghawqshaq gaq mir-a de nawqli teu aqkuir bi gakhaef nga arlawq. Or, guiqlanq mae laer dur-aq, yawdoer paq nga heubeu aqjox sharnoeq nya aqjox ghae la teu jeq laer aerkhof naeq jeq-a. Maqsiq lawr, ngar aqjeq par siqnya-eu laer aerkhof naeq bi ghof-ir nga. Nar, puzaq deuq ghof-ir nar ghawqmyanr maqghae, sanqpaq guirzaq mawf nga laer guirzaq povlar nga. Teumirnae aqlizaq guq kharngeur, puzaq, pu lafkhoer jawr-eu aqlizaq guq yawqghaq navluf khaer-awr nae kur-awr nae bidov-ir-awr nae, nar aerkhawf heughaq jawrgar lekeuv ngae aqkuir gakhaef taq-euq mirnae maqya ir ni. Nar, puzaq deuq parlar-awr nae paraer lar nga. Or, nawqli teu aqkuir gakhaef-eu teu yawdoer maqngeur law nga arlawq, yawmuiq law nga sher ngeur law nar ngaq-euq zaq lof-aer yabi ir-eu beu aernar, aqda khoerghaq jeq laer aerkhof naeq jeq-a la? Maqsiq lawr. Ngar aqjeq par siqnya-eu laer aerkhof naeq nga. Maqsiq nya-eu teu yawdoer maqngeur-a. Siqnya-eu Miqyaer jawrluf mae. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir keuvle-eu teu ardzaeq-aer siqnya-eu taqgeuf. Maqsiq lawr, ngar aqjeq par siqnya-eu. Aerkhawf Miqyaer siqnya mae aer sher. Maqsiq lawr, ngar aqjeq par siqnya-eu. Aerkhawf Miqyaer siqnya mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir keuvlar-euq khoer heugar haw haw jawr-eu deuq aqjeq-a. Khoer teughaq aqcawq-anr lavsaef-eu mirnae, khoerjeq dawr tsaq-eu arlawq, เจ้าแม่แห่งความยุติธรรม maqbi buq-ir ni saef-eu laer ghae nga laer ghaqkhaer Pawrluv nar, maqsiq lawr, ngar aqjeq par siqnya-eu. Miqyaer-anr taqma, Miqyaer siqnya mae laer aerkhof ngae dur ghaqkhaer Pawrluv khawf arlawq. Mirnae ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 4-anr nae 6-anr keuvni tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Khoergar jawr-eu deuq arlawr, Pawrluv-euq aqlaf-anr gagheu luf gar yamawr ngae ja-eu, tsawrhaq teughaq aqdir aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq nga. Aqcawq aqyawf iqmalavshav-anr nae yabuq ir-euq khawf, tsaq-awr dawr-eu jeq aqyawf-anr maqbi daef ir-eu ghae-eu nga. Khoerngae, Pawrluv arlawr khoermawr miqdzaq lafkhoer juif puiv ghae-awr, aqyawf-anr tiqjeq-iq maqghae lar-aq. Aerkhawf, aqyawf-anr puqlar-awr tiqpov taef-aer coqdzae-awr shir taef-a laer noeq-awr hawluf-eu mae. Pawrluv-anr tiqjeq-iq maqpyeuf lar-eu mirnae, aqyawfmaf noeqpar lar-awr, tsawrhaq heughaq Miqyaer tiq ghaq nga laer aer-eu mae. Pawrluv-aq, arlawr bi tov-euq teu Miqyaer mirnae buq ir-euq maqngeur-a. Miqyaer maqngeur-a. Aqcawq-anr saef-eu mirnae tovlar-euq maqngeur-a. Aqcawq-anr saef-eu khoer khawf Miqyaer iqbax pyaeq ghaq mae. Teumirnae, aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bidov lar-eu laer Miqyaer shaqzanq teu-anr zmq-eu mae arlawq. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 19 tiqkawv lof gui kar-eu. Ngar nawmaf-anr arlawr hawr-eu boeqkaq lafma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nyani aryaq bif-eu ma. Nawmaf-anr lavtanq lavnar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Haleluya! De khoerjeq tovlar taef-a, tovlar mae. Aerkhawf, miqdzaq-anr juif puiv ghae-awq, juif dzae ghae-awq. Khoertav nar, aqdui-anr maq lavtanq maq lavnar nya lar. Miqyaer sarjax dzaqtaq mae. Lavtanq lavnar lar-eu teujeq-aq jav mae, yapuq yamawr mae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq baoq baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui ghaqler-awr aqdui buq-ir nya mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui ma. Nymq-mr tiqkhaer lafkhoer yadaq luf-eu pyar sawv ni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciq caev nya-eu myav duidui-awr, mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf-anr biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Haleluya! De teumirnae, nawr shaqzanq maqya daq nya laer laqkhaq taq caer. Nawr shaqzanq maqya daq nar, nawq-euq mrpoeq lafsawq yawteq nga. Nawq-euq yawshaef khanqsaer yawcuiv nga. Nawr shaqzanq daqluf nar, ngaeq-aer daqmyaf luf nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq mrpoeq lafsawq ngaeq-aer za nga laer Miqyaer dawq toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, ngaq-anr shaqzanq taqbi keuvle naeqlaf laer maqngeur. Ngaq-anr shaqzanq bidaq nya naeqlaf laer guiqlanq shar. Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv garkawv nae dzawgeuf-eu ardanqbae jaqjaq laer, Miqyaer aqdui-euq shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr bimawr naeqlaf-euq mae. พระเจ้าสามารถใช้ความทุกข์ยากเพื่อสำแดงฤทธิ์เดชและพระคุณของพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq de. Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, jan-awr nuima pan-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อวางมืออธิษฐานเผื่อคนที่เปิดใจเชื่อ ก็จะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Arlawq. Lurkaf aqdeuvma 4 deuvzaq 40 aer-eu, nanrma gan-anr irluf ngae, aqgeu jeq-anr, aqgeu jeq-eu nargawr baqdanae pyaqluf-eu maqkaq, dawqtawvluf-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf yawqghaq navluf-eu khoertav aqlaf bafdav-awr, aqyawfmaf-anr lavtaq naeq-euq mae. Haleluya! Iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqlaf bafdav-awr nae nargawr bi taqler mawf mae de. Aqyawf-euq aqlaf aer-eu-aq, aqdui-euq aqlaf-anr ghoe-awr nae, aqdui aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqlaf bafdav ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Arlawq teumirnae aqdui aqlaf heu Miqyaer nae bi zmq mawf nar de. Nuima maqsar-eu tsawrhaq-anr, uqduq nar-eu tsawrhaq-anr, uqma nar-eu tsawrhaq-anr, jawrsar maqdov-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq-awq. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 17 heu ngae-aq, Pawrluv de, aqyawf Yeqsur tanqpuq-awr nae myavbaef baef-ir taq-awr nae jawrgar, Aqnaqnir le-awr nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq-eu garkawv arlawq. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 17, Aqnaqnir ir-awr nymr-anr urler-euq mae. Aqyawf Sawrluv-euq khoertav aqlaf bafdav-awr aer-eu, Maernmr Sawrluv-or, nawr garpaer-anr oeluf ngae, dovle-euq Sanqpaq Yeqsur khoerghaq nawr myavnuiv mawrnya lar-awr, yawshawr saflar byanlarni ngaq-anr khaerghae lef-euq mae. Arlawq, nar heu maeqhu deuvzaq 13-anr ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf Miqyaer nae panmaeq taq, nawr jawrgar oe-awr nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq le taef-a. Aqnaqnir laer kur-eu ghaq. Teumirnae hae, ghaqkhaer Pawrluv nymq irnov gui ghae ngae tiqjawr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq gar Miqyaer-euq baoq yamawr-euq mae. Arlawq, heugar noeqkeuv lar-eu paq laer noeqnya ngaq-anr ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Aqnaqnir nae aqlaf bafdav-awr nae aqyawf myavnuiv khoer maqhaw mawrnya-eu myavbaef baef-ir-euq khoer, ngaq ghawv lof-aer jeq gar kale-awr nae mawrnya lar-euq khoer. Arlawq teumirnae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar-eu ghaq aer sher. Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Ngar khawf tiq ghaq, ngar khawf tiq ghaq, ngaq-euq aqlaf bafdav-awr nae aqcawq-anr guiqlanq sharnaeq ma. Aqmeq. Taqshaf dawr de, taqguv de. Hae, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq laer, jan-awr nuima pan-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อวางมืออธิษฐานเผื่อคนที่เปิดใจเชื่อ ก็จะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Arlawq, iqnan keuvni Miqyaer aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq gar zmqluf-a siq de, arhu arnan luf-aer. Hae, nymq-mr ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 7 nae gui ghae ma. Khoertsanr-euq dawqpae Buqbaqlir laer kur-eu irjawrlanr-euq aqyuif ghaq-euq daeyar ghawqmyani jav-eu mae. Aqyawf ngamaf-anr yawmuiq-aer hageuf naeqlaf-awr, smq nan byanni yawmuiq-aer bidzaq bidawr naeqlaf-euq mae. Buqbaqlir aer sher. Buqbaqlir nar khoer, Maqleqdaq, Maqleqdeq, Maqleqdaq-euq irjawrlanr-euq aqyuif ghaq pyeuf nga. Nar or aqyawf-euq paeq mirtsaq ghawqmyani ghawqloe-anr mir-a arlawq. Maqsiq yaerdawq khawf nymr lof-aer ghae jeq nya laer khawf par noeqmawr le nga. Armyav ghaq jeq laer khoer lawq-anr dziqluf khoer, 270 khof ghaq. Nar haeq gar aqdui paeq-aq, yaerbof dzawle-eu bala tiqsiq tiqpov dzawle ngae teumyav aer ghaq byan mae arlawq. 200 300 ghaq dawqpae. Teumirnae, haeq gar bijawr nae bidzaq bidawr nuijer jer mir-a laf heu paeq-aq. Arnavni noeqpoeq noeqmuiq par ghae nya arlawq. Teumirnae aqkaqzaq-anr dur nya laer aer le nga ma. Oke, deuvzaq yaef. Khoerngae, Buqbaqlir-euq aqda pyaq pyaq-aer uqma uqnoer yoer-eu mirnae yufluf-eu mae. Pawrluv urler-awr aqyawf-anr guiqlanq sharnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr nargawr lavtaq daef-eu mae. Buqbaqlir heughaq yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae. Daqyan yawmuiq paq-awr 200 300 ghaq aqbi dzaq-aer maqmuiq-aer maqghae ghaq. Haer yawmuiq-eu tsawrhaq yawmuiq-eu aqyuif aqnyir khawfni-euq nargawr yapuq yamawr nga arlawq. Yapuq yamawr mae. Aqyawf aqda mqmaq nae nar-eu mirnae shirtaw taeqni-euq jawrluf gar Pawrluv aqjeq nga le-awr nae guiqlanq sharnaeq ler-eu aqlaf bafdav. Nar gar aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar-eu, hawr guiqlanq shar-awr nae aqlaf bafdav heu aqgeu hmq tsaq? Nyiq hmq lof tsaq mae. Aqmeq. Nar, maqbafdav ni shar khawf tsaq geuf nya mae laq? Geuf nya mae. Arlawq jan-eu lafkhoer, arlawq bafdav mirnae taqler-eu maqngeur de. Guiqlanq sharnya mirnae taqler maqngeur. Miqyaer-anr ghoe-eu mirnae, Miqyaer-anr jan-eu mirnae. Aqmeq. Nar teumirnae jan jan-aer bafdav bafdav-aer par shar nar mawr dzaeq par byan dzaeq nga lawr nae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq sharnaeq aqlaf bafdav bafdav-awr nae guiqlanq par shar taef-a arlawq. Ok, deuvzaq ghoe. Khoerlof-aer pyeuflar ghaq-euq nar, irjawv lanr jawr-eu nar-eu tsawrhaq nuideuq khawf lar-awr nargawr taqler jir-euq mae. Aqyawfmaf ngamaf-anr yawkhav-aer taqhuiq taqmanr naeqlaf-euq mae. Ngamaf lawq-anr dziq-awr dov-ir-eu laer ghae ngae, ngamaf mawf-eu jeq lawq-eu lafkhoer dawv-anr naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae hae shaqzanq khoer-aq, lawq coq-ir-euq khoer, arlawr nae bi tov-eu khoer-aq, Miqyaer-euq baoq mawrlar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrlar-awr nae, hae, aqyawf ha yawmuiq paq-aer hageuf-awr, nar, buqbaqlir-euq aqda khawf taqler-awr nae, nar aqyawfmaf taqhuiq taqmanr-eu khoer-aq, aqyawfmaf-euq yawmuiq yawnya, aqyawfmaf-euq guiqlanq baqdanae mae laq? Maqngeur-a, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr dawqpae taq nar, taqhuiq taqmanr naeqlaf-eu jeq-anr yamawr mae. Yawzeu baw naeqlaf-eu jeq-anr. Aerkhawf, taqhuiq taqmanr naeqlaf ngae, yawzeu baw ngae tiqjawr, nawr nuima taqhuiq. Yawshaef khanqsaer khoer dawqtawvluf Miqyaer-anr bifkhof nae. Aqmeq. Nar-aer, heugar irjawv lanr jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf heulof-aer bidzaq bidawr daqyan ha-awr nae, bidzaq bidawr uqtaf, heugar bala smr siq jawr-aq deuq irnan mawrlar mae. Aqduimaf heugar smq nan bidzaq khawf maqawq nya lawr. Ghaq doe doe lar gar nae-aq. Aerkhawf heudeuq-aq, ghofle-awr nae ghofle, ghofle-awr nae ghofle maqngeur de. Smq bala smr siq byanni bidzaq bidawr, nar bidzaq bidawr taef-aer maqngeur. Aqjeq aqjeq laer aqyawfmaf garma dov-ir-awr nae bala heumyav siq parya can-eu mirnae, dzaqdzaq dawrdawr mawf-eu jeq pardawv naeq ngaq siq. Aqdui paeqzaq oe-eu deuq bifnaeq laf-eu laer maqngeur, aqdui paeqzaq bif-eu jeq maqjav nya lawr. Haer maqjav maqngeur, Miqyaer dawq bifnaeq ma. Haleluya. Nar uir seuq seuq naeq ma lawr arlawq, lavtsaf tsaf naeq ma lawr arlawq. Miqyaer nawq-anr gaq mae de laer aernaeq ma laq? Aernaeq-euq, tiqghaq navnav maqaer naeq-eu jeq nga. Khoerjeq, ngar aernaeq nya. Aqyawfmaf mawf dzaeqdzaeq-eu aqjeq la aernar, Miqyaer gaq mae, Miqyaer sheuqghae mae, Miqyaer hawpir mae, Miqyaer bosav mae laer siqnya mawf-eu khoer mae mawf dzaeqdzaeq-eu. Aqmeq. Teumirnae, nawq-euq aqlaf-anr nae pyur bif-eu jav nar khawf bifnaeq-awq. Aerkhawf bif-eu maqanr nar khawfni, dawqmuiq ngaeqnaeq-awq, ghaq bif-eu dawq ngaeqnaeq-awq. Haleluya. Nar-aer mirnae, maqlaqdeq irjawv lanr jawr-eu tsawrhaq heudeuq-anr dzawgeuf par ghae gar nae arlawq. Haer iqnan de, iqnan keuvni javluf-a de, maqlaqdeq irjawv lanr heugar tsawrhaq oeq khaq dzaeq ghae ni, oeq saer ghaq dzaeq ni, nar 10 ghaq-anr nae ghoeq ghaq dzaeq ni-aq Kalizaq geuf taq nga. Arlawq teumirnae, haeq heugar aqyawfmaf heugar laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq baebae-euq pov-eu jeq nga. Arlawq teumirnae, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, jan-awr nuima pan-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อวางมืออธิษฐานเผื่อคนที่เปิดใจเชื่อ ก็จะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 8-anr nae 9-anr keuvni gui ghae ma. Khoerngae, buqbaqlir-euq aqda pyaq-awr, uqma uqner yoer-eu mirnae yufluf-eu mae. Pawrluv urler-awr, aqyawf-anr guiqlanq sharnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr, nargawr lavtaq naeq-euq mae. Khoerlof-aer pyeuflar ghaq-euq nar, irjawv lanr jawr-eu nar-eu tsawrhaq nuideuq khawf lar-awr nargawr lavtaq jir-euq mae. Yawqghaq navluf taqler mae. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 17 hawr 18, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq aqjeq laer aer nga laer aernar, jan-eu tsawrhaq bisiq bimawr-eu jeq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr, dzardof dawr ngae tiqjeq-iq maqpyeuf lar. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae sarjax dzaqtaq-euq khoer, ghaqkhaer-euq daefzir-anr, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir-anr byacaevni byanlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Arhu aqjox mar-iq iqnan khoerlof pyeuf-awr, aqdui jan-eu lafkhoer aqyawf nae mr-awq laer khaer-euq lof-aer mr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae. Teumirnae ghaq bif mawf nya de. Tiqghaq paq narlar nar, hoyar ya ir taef-a. Mawq-awr yaghoe taef-a, javghaq ya zmq taef-a. Aerkhawf, ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Aqmeq. Nar, aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-awq. Arlawq, Miqyaer-euq baoq yamawr-a. Arlawq, jan-awr nae shar ngae tiqjawr. Tiqpov par aer ma khoerjeq, ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq. Jan-awr nuima pan-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Nymr pov-aq, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-eu garkawv-anr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, mirkhanq doeni jawrluf-awr, boermiq siqkhaq maqngeur-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้าที่อยู่ทั่วโลกนั้น ไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้า แต่เป็นพี่น้องกัน Heu ngeur-a de, uqshoe ngar aer maqlawr. Maqleqdaq, irjawr lanr khawfni-euq Kalizaq geuflar-awr nae, arlawq, nar, nymr pov-aq, yawqgar yawqle keuv-eu khawfni-eu Kalizaq yamawr-aq, tiqjawr-iq maqmawr haw-eu yagaq-eu Kalizaq ma, Miqyaer zaq ma laer nae, ngar, arlawq, khoerjeq hawa-anr tiqkhof tiqpov nyiq pov maeq-ir-eu khoer, ir ngae tiqjawr, tiqpov oe ngae, 20, 30, 30 mirkhanq, 30, 40 mirkhanq-eu danzar oe-aq. Teumirnae aqyawf pov yawf ir ngae, yawqkhanq yawqmir yanq-anr nae 100 mirkhanq dzaeqni jeq ngaq yamawr-euq khoer, arlawq, aqyuif aqnyir dur nya, shaqtaf-eu tsawrhaq lof-aer aqjeq mirnae aernar jan-eu jeq durler-eu mirnae, arma gaqlaq pyur maqaer, gaqlaq nav maqaer, aqduimaf-anr gaqlaq shuir laer kur-a, yawshuir nga la, gaqlaq ner maqaer, Yeqsur-anr siqnya nar, tiqpaeqzaq lof-aer, boermiq siqkhaq lof-aer maqngeur, aqcawq tsawrhaq lof-aer maqngeur, tiqpaeqzaq lof-aer dur nya arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 16 nae 17 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq-eu khmqmaq heu-aq, aqdui Kali-euq shiq-anr tafluf-eu mae laer aermawf-eu maqngeur-a lor. Ngeur mae. Aqdui ngawqpyaeq-eu kaqmur-aq, aqdui Kali-euq mawrdo-anr gawfluf-eu ma laer aermawf-eu maqngeur-a laq? Aqjeq laer ya aerkhof-a? Ngeur mae. Aqdui tsawrhaq ghawqmya ghaq pyeuf-eu khawf, kaqmur tiqsiq hawr-eu mawrdo tiqdo taef-aer pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqghaq navluf kaqmur tiqsiq-anr taef-aer taf-euq ma. Aqmeq. Deuq teumirnae Miqyaer-euq zaq nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer gawflar-euq ma. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq Kalizaq dawqtawvluf-eu Kalizaq armur dawqtawvluf-eu Kalizaq dawqtawvluf-eu uqduq nga. Nar Kalizaq yawqghaq navluf heu-aq, Yeqsur Kali-euq mawrdo nga, arsaer deuq pyeuf nga, aqkuir aqlaf pyeuf-eu nga. Arlawq, naqmaer khaqmae naqbawr, arlawq, myavnuiv pyeuf nga. Arlawq, teumirnae aqdui mawrdo tiqdo-anr gawf-eu tiqpaeqzaq tiqmae nmr ma. Arlawq, Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 28 aer-eu, nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqghaq taef-aer pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq, zaqkhav hawr-eu buq-ir-euq tsawrhaq, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur laer maqpar baw-eu mae. Maqpar beugar. Yawqghaq navluf tiqkawv dini poeq-eu lawq-eu, arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq tiqpaeqzaq pyeuf mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, teumirnae Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq mirkhanq doeni jawr-awr boermiq siqkhaq maqngeur-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้าที่อยู่ทั่วโลกนั้น ไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้า แต่เป็นพี่น้องกัน Arlawq teu zanqler paq-aer ghae-a nawr lawr de. Nawr khoerjeq lawr, meuqseuq yamawr, yar tsawrhaq yamawr, caeqmyawf caeqyaq-awq yamawr khawfni-eu, taq-aer tsawrhaq yamawr khawf, Kalizaq yamawr-eu nar nuima yawlmr mya laq? Nuima yawlmr mya, arlawq, nuima yawlmr taef-aq, tiqpae zaq mirnae lawr. Oke, Ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 11-anr nae gui ghae ma. Bala smr siq dzeur-ir-awr, ngamaf Aqleqsaqdur meuq-eu lawq-anr dziq-awr dov-ir-euq ma. Lawq khoerlawq-anr zaqdzmr maernmr laer kur-eu arbar nae tsaq tsovtaq-euq mae. Lawq khoerlawq-aq, tsanqgav yamq-anr irjawr lanr khoerlanr naq-euq mae. Teumirnae khoerjeq Maqleqdaq-anr nae dov-ir laer ghae ngae arlawq, Aqleqsaqdur-euq lawq, yawbae khawfni Aqleqsaqdur-euq lawq mae, arlawq, Alexandria nar khoerjeq lawq-eu maeqhu paw lawr, janrtaq zaqdzmr janrtaq nga. Zaqdzmr teu-aq, Jursav-euq zaqyo, Iqmalavshav-euq Miqyaer laer aer nga arlawq. Aqyawfmaf khoerjeq Miqyaer-anr maqjan-eu mirnae, jaqlaer-euq Miqyaer, ircuf-eu Miqyaer, Iqmalavshav-euq Miqyaer laer jan-eu khoer, khoer arbar janrtaq-euq khoer aerkeuv taq nga arlawq. Heu-aq, นิทานปรัมปรา กรีก lafkhoer anr taq-euq khoer arbar janrtaq nga zaqdzmr laer arlawq. Teu baqdanae yabuq-ir maqngeur-a. Aerkhawf, teugar dziq-awr nae-euq dov-ir-eu laer haeqgar bala smr siq heugar Maqleqdaq-anr heugar jawr ghaq nar de. Deuvzaq 12, ngamaf Surlaqgur-anr irkeuv-awr, khoergar 3 nan byanni jawrnaq mr-euq ma. Khoergar nae pardov-ir-awr, garghof gardiv-aer le-awr nae, Leqjeqoq-anr lekeuv-euq ma. Tiqnan dzeur-ir-euq nar, lafov paw-euq jaqlaer bawlaf-euq mirnae, nishawq ngae nan ngamaf Puqter-orli-anr irkeuv-euq ma. Meuq heu meuq bae-eu ghaq aqsur ghaq naeq-aer canluf-eu jeq nya. Aqyawf li naeq-aer canluf-eu jeq nya arlawq. Orli-or laer aer mirnae arlawq. Nar aqjeq jawr-eu jeq nya-awq gar, Puqter jawr-eu jeq nya arlawq. Teumirnae, Puqter Orli meuq heu-aq khoerjeq aernar, miqdzar dzarshuir-eu cuq meuq laer kur nga arlawq. Aerkhawf aqkaq dawq-anr nar Puqter ghawqmyani jawr nga Orli-or laer kur-eu mirnae meuq-euq tsawrmyanr kur pyeuf-eu jeq nga. Haeq-eu garma khoerjeq ngar irkeuv-awr nae-euq heugar irnov janaeq ma. Jaqmyawf bimyawf-eu, maeqshuir bishuir-euq pyur bimyawf geuf-eu aqjox-a laer irnov janaeq ma arlawq. Deuvzaq 14, khoergar aqyuif aqnyir deuq-anr tanqpuq-awr, aqyawfmaf naeq-aer 7 nan jawrnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Khoernar, ngamaf Lormav meuq-anr le-euq ma. Khoergar jawr-eu aqyuif aqnyir deuq ngamaf larluf-eu mae laer yagaq-euq mirnae, Aqpir laer kur-eu laev-anr hawr-eu daqyan yafduq smq nymr laer kur-eu tsanr keuvni oe-awr, ngamaf-anr hageuf laf le-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr yamawr ngae, Miqyaer-anr jaceuq-awr nuima ghaq anrlar-euq mae. Khoernar, ngamaf Lormav meuq-anr lekeuv ngae, yardzoeq ghaq aqyawf nae paftaq-euq tsawrhaq deuq lofpir-eu guirzaq aqyuif ghaq-anr anaeq-euq mae. Aerkhawf, Pawrluv-anr-aq, aqyawf-anr lof-eu guirzaq tiq ghaq bihaw-awr, aqyawf yawf bijawr-euq mae. Arlawq, hae, aqyawf heugar heumyav meuq tiq meuq sar tiq meuq le ngae, Kalizaq de, yawmuiq paq-aer povtser haw ngae, aqyawfmaf khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv oe mae jer laer yagaq ngae, aqyawf-anr cawqcawq le-eu arlawq. Tiqghaq navnav haiq gar baqmae sar jawr-eu lof-aer oe-eu khoer ghaqmawr le mawr-aer cawqcawq le nga. Nar khoerngae lo jav mae laq? Maqjav. Garma 2 nan, nar oe 2 nan, of ler 2 nan, 4 nan garma cancan-aer cawqcawq le-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv ghaq zalar nga. Or, Kalizaq jawr nga. Heudeuq arnavni jan nga, ghaq bif nya nga. Nar aqyawfmaf khawf ghaq zaler ngae dur laq? Aqyawfmaf khawf ghaq zaler taef-a. Teumirnae cawqcawq-eu-aq arpoeq yabi bif peuq-a aer sher. De lawr-eu ngaq jeq jav gar cawqcawq-eu gharduq lawr-eu laer jir anr-aq. Arlawq, teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arpoeq yabi peuq-a. Cawq naeq-aer Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu arpoeq yabi peuq-a. Haeq teumirnae, arma, khanqgmr zaqnyiq aqkaq cawqcawq taf-eu ghoercawq teujir-euq arpoeq yabif-a. Arlawq, aqyawfmaf irpoeq larpoeq bif bif-aer oe oe-aer bi cawq le-eu ghaq yur-awr ghaq zani gharduq. Arlawq, teumirnae hae, arlawq, haeq gar Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae nar Garsaqlir-anr nae laer iqmalavshav-anr lawqdziq-awr nae le-awr nae lawq ir-awr nae khoerpav Maqleqdaq khoergar coeqtsanq ler-awr nae, Saqlaqguir Leqjeq oq-anr le-awr nae nymrpov-aq, mawrlar nga laq? Puqter orli aer sher. Puqter orli, puqter orli khoergar, khoerjeq Lormav meuq-eu dawqpae lekeuv mawf-eu mae khoer. Nar, hae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae yapuq yamawr-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf par-eu ghaqkhaer deuvma 24 tiqkawv lof gui ma. Tiqjeq-iq ngaq-anr maqgheu nyae lar nya-aer, ngaq-euq daefzir-anr khawf ngar maqkhanqlanr. Aqjeq mirnae aernar, ngar ya caev-eu garma heukanr laqkhaq tiq caer caevle-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr nae za-euq guiqlanq-eu gar pyeuf-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byan-eu guiqlanq dawq-eu garkawv sarkir yakamq nar ghaq ma. Ngar sarkir yakamq nar nuikhanr shir ma. Miqyaer-euq dawq yangaeq nar nuikhanr shir ma. Yeqsur-eu garkawv yajanaeq nar nuikhanr shir ma laer ghaqkhaer Pawrluv shaq-awr zanq-eu yadaq gar maqguv-a arlawq. Teumirnae, heugar puqter orli-eu heugar arlawq ngar aqlizaq maqnaeq-eu ir ngae tiqjawr, heugar jawr-eu tiq ghaq aerlar le hae, iPad 1 เครื่อง hawr-eu iPhone 1 เครื่อง dawqtawvluf 100 dawvlar taef-a. 100 dawvlar nar 3500 baf. Or, ngar navnav yar nga laer noeq ma. Nar aerkhawf, ngar saf khawf jav dzeur, iPad khawf jav dzeur maqgeuf laer nar, aqmaer nae shir aer-a le zaq ma. Nawr jav khawf ni aqli-anr yabif naeq nga lawr. Or, tov nar beu, aqli laer keuv nar beu, nuima nanq laer lar nae euq lawr, euq laer nae nar, ur, arnavni zeur panr-eu siqma heupov-a laer ngeur lawr nar, โทรศัพท์ tiq hmq taef khawf 200 300 dawvlar poeq nga teu arlawq. Mirnae, yawzar mya yawzar laer 100 baf maqshar noeq ni bifdov ghae nar, yawjir laer paertanr dawv-anr nae bifnaeq laf mae. Bifnaeq laf nae dov-ir ghaq taf nar, ngar pan laer nga sep maqpan nya le. Maqpan nya, garma khanr li of-ir ngae khoer sep bur-eu pan-eu pan nar, khoer lawq lawqma dziq can beu khoer, ngamaf khoer lawq-anr dziqluf-eu tsawrhaq taef-aer smq tanr ghaq, nar lawq lafkhoer gar mr-eu nyiq tanr ghaq, ngaq tanr ghaq dzaeqni jeq-aq khoer, lawq khoer lawq lawqma 15 16 tiv gor khoer lawr arlawq khoer nar, kuivlawv-anr of keuv-ir nae maqpan nya nya laer mirtser yurlaf-awr nae pan-a. Ngaq maeqhu khoerba mirtsa ga ka keuv taq-awr nae myavnuiv jadov ni-a. Ngeur nga laq. Graqbuir-anr teu taf-awr nae, iqblawr laer janr taq nae, โทรศัพท์ lof janr taq nae janr naeq laf meuq nga. iPhone jaqmyawf, โทรศัพท์ jaqmyawf, or, 100 dawvlar, bye bye. Teumirnae maqshir tiqzir puqter orli meuq-anr maqngae le-a. Lormav meuq-eu dawqpae-aq, dawqdae ghaq-ir ga maqzir gar dzanr gar jov pyeuflar laer. Nawmaf jaqmyawf bimyawf haw ma. Aqcawq-anr taef aernaeq-ir de, khoer tiqkhoeq-aq ngaq-anr of-ir nae kawqlanr nyaef-aer nae nyaef saef-ir mawf nya. Ngar jaqmyawf aqjeq ghae myawf lar nga teu laer arlawq. Yawqha yawlaf nga laer yadzawgeuf nga. Or, heu-aq ghawqmya khof, ardanqbae maqja naeq shaf nya de. Nymr arnav nav laf le laer aerlar paq laer guv mirnae, nymr-anr myavkhof dzeur-ir mirnae maqpar guv ma. Marmarni laf nga teu arlawq. Gar puqter orli aer jeq. Gar ir le laer nar yanr de jaqmyawf myawf lar deuq ghawqmyani jawr nga. Teumirnae Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq mirkhanq doeni jawrluf-awr, boermiq siqkhaq maqngeur-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้าที่อยู่ทั่วโลกนั้นไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้า แต่เป็นพี่น้องกัน arlawq. Ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 14 nae 15-anr keuvni gui ghae ma. Puqter orli-anr irkeuv ngae, aqyuif aqnyir deuq-anr tanqpuq-awr, aqyawfmaf naeq-aer 7 nan jawrnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Khoernar, ngamaf Lormav meuq-anr le-euq ma. Khoergar jawr-eu aqyuif aqnyir deuq ngamaf larluf-eu mae laer yagaq-euq mirnae, Aqpir laer kur-eu laev-anr hawr-eu daqyan yafduq smq nymr laer kur-eu tsanr-anr keuvni oe-awr, ngamaf-anr hageuf laf le-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr yamawr ngae, Miqyaer-anr jaceuq-awr nuima ghaq anrlar-eu mae. Haleluya! Daef teumirnae khoerjeq Miqyaer-anr nae cawqcawq-eu gar nae teq le nar, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu teumae de poeqdui dui-eu. Teumirnae ngar-aq, garma pov le, khoerjeq Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer aqjox cawq ya cawq nga laer lawr. Teumirnae aqkaeq baetaq-eu khawfni-euq, ngaq nuima lafkhoer-aq Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq mawf nya laer noeq nae mrluf le teu arlawq. Teumirnae ngar khar ghoe-eu, ngar gaq-eu, ngar yawzeu baw-eu cawqdeuq le mae. Ngar yawzeu baw-eu, ngar cawqcawq-eu, Miqyaer zmq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, Miqyaer aer-eu guiqlanq bif-eu tsawrhaq deuq kur uiq-awr nae, aqyawfmaf-anr cawq ya cawq ngae, or, nuima tmqjawv ni ghae lar nya, nuima zifdan ni ghae lar nya. Ngar aernaeq nya de, nawr Miqyaer-anr cawqcawq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Miqyaer gar-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ghoe, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tav teq le-eu poeq-eu jeq-aq, haeq teumae Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu. Aqmeq. Nar teumirnae haeq ghaqkhaer Pawrluv jir, ngar ghaqkhaer Pawrluv ya dzawgeuf nga lawr. Cawqcawq le nar aqcawq jir noeqpoeq nga. Ngar ngaq jir laqkhaq caer lar mya, ngaq naeq-aer cawqcawq lar nar ghaq za lar nya laer aer mirnae lawr arlawq. Ngeur jeq mae. Maqngeur jeq nga lawq. Ngar jeq naeq-aer cawqcawq nar ngaq-anr khawf ghaq za lar, nar ngaq naeq-aer cawqcawq nar khawfni ghaq za lar nya aer mirnae, ngaq jir ghaq par za lar mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aqcawq nawq-anr cawqcawq lar ngae, ghaq za ler jeq mae laq? Maqngeur nar ghaq juq-ir jeq-a laq? Tiqghaq navnav jawr nya de, mawr ghaq-eu taf nar, ghaq doe doe-a, ghaq bi shuv geuf jir-euq lawr. ฉะนั้นมีเพื่อนแบบบวก ลบ คูณ หาร arlawq. Teumirnae ngar aqcawq-eu cawq แบบบวก geufmawf nya. Aerkhawf บวก navmaqtser คูณ pyeufmawf nya. Aqmeq. Nar teumirnae khoerjeq แบบลบ แบบหาร nar maqdzoer laer khawf maqngeur. Aerkhawf dzoer khawf arcuiv janrjanr-aer arlawq, arlawq teunav nav-aer aryamq maqbif nya nya maqngeur nar aqdui-eu ghaq shuv geuf lar jir mirnae, nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeufle. เพื่อนแบบไหนกัน เป็นแบบบวก ลบ คูณ หรือหาร Arlawq, kharcuiv-aq แบบบวก nawr, nawr tiqghaq ya cawq-eu mirnae muiqlar-eu. Aerkhawf แบบคูณ nar nawr tiqghaq taef-aer maqngeur lawr. Nawq-eu cawq khoer jir-eu เพื่อนของเพื่อนก็คือเพื่อน laer aer ma. Tiqghaq baqdanae smr ghaq cawq lar nar, or, อันนั้นแบบคูณ arlawq de. Teumirnae guiqlanq pyeuf-eu cawq pyeuf laer sher. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 14 aer-eu, Kali aqdui-anr tsaqler dzoerler-eu jeq pyeuf-eu lafkhoer, aqdui tsawrjeuq nyiq jeuq pyeuf-eu khawf, tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-awr, yawkaq-anr tawpav taq-eu garpyawr-anr pyavdzae-euq mae. Haleluya! Teumirnae Yeqsur baqdanae arlawq, tiqghaq tirghaq maqcawq nya maqtsaqler-eu khoer gheu pyavdzae naeqlaf mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq nuima maqsar-eu nuima maqmuiq-eu noeqdoer-eu teu kavpyawr pyeuflar nya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae dzeur dzae ghae-awq, gheu dzae ghae-awq, juif dzae ghae-awq. Aqmeq. Juif dzae ghae ma arsheq. Dae dzae ghae ma. Haleluya! Teumirnae aqdui jir Yeqsur Kali lof-aer yapyeuf-a de. Aqcawq maqtsaq maqdzoerler-eu nyiq ghaq jawr nar aqjox ghae-awr nae bitsaq bidzoerler paq nga laer. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq mirkhanq doeni jawrluf-awr, boermiq siqkhaq maqngeur-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. Arlawq, aqyuif aqnyir lof-aer cawqcawq-eu jeq bijav lawq. Arlawq, nar Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq-aq, Miqyaer tsaqtsov-awr kur-euq ngeur nar, khoerjeq-eu gharduq daefmanr tsanr-awr shirmanr tsanr-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าทรงเจิมเลือกให้ทำนั้น มีค่าพอที่จะอุทิศชีวิตเพื่อทำสิ่งนั้น Haleluya! Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 20-anr nae 22-anr ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu teu, Lormav meuq-anr jawr nae de, Lormav meuq-eu kuv-anr jawr nae bof-eu dawq aqjeq laer boftaq nga laer aernar, ngar geufmawf duidui-awr noeqtmq taq-eu jeq-aq heulof-aer ma. Ngar tiqjeq-iq-eu lafkhoer maqya shafdawr-aer, dzeurlaf ngae lof-aer nymq-mr khawf, nuima khaqduq ni anr-awr, daef khawf shir khawf, ngaq-euq mawrdo nae Kali-anr taqhuiq taqmanr ma. Aqjeq mirnae aernar, nar, ngaq-euq gharduq ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Aerkhawf, ngaq-euq mawrdo daefluf nar, ngaq nae mr-euq gardeuq arsiq siqle taef-a. Haleluya! De teumirnae, Miqyaer nae khaer-euq, Miqyaer nae aer-eu nar, shaq khawf shaqmanr tsanr mae, daq khawf daqmanr tsanr mae, daef khawf daefmanr tsanr mae, shir khawf shirmanr tsanr mae. De teumirnae khoerjeq povduq-awq. Nawr, nawq-euq daefle-eu arnan siqnya-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq ghae-eu laer daefle-euq nga laer khawf povmawr nae khoerjeq gharduq daefpoeq-awq. Khoerjeq gharduq daefmanr tsanr-awq. Khoerjeq gharduq shirmanr tsanr paq-aer daef-awq. Arlawq teumirnae, haeq ghaqkhaer Pawrluv-aq daefpoeq nya gar nae-aq, daefpoeq nya gar nae-aq, aqjeq mirnae nga aernar, yaerbof lafkhoer-aq, aqyawf daef, shiqshaq jir daefle-eu arnan maqbof-anr taq. Aerkhawf, aqyawf saflar paw daefle-euq garkawv-aq, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer taef-aer smq pov byanni aertaq. Ghaqkhaer deuvma 9, ghaqkhaer deuvma 22, ghaqkhaer deuvma 26 lafkhoer, arlawq, guiqlanq saflar paw daefle-awr nae daefle-euq nar, aqjeq gharduq daefle-eu nga laer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr guiqlanq dawq bi gaqdoer ni laer aqyawf daefle-euq nga laer povmawr-awr nae shaq gar maqguv, arlawq, daq gar maqguv, shir gar maqguv ni aqyawf daefzir lawrnaeq peuq-eu mae, arlawq. Erzaqlaq deuvma 7 deuvzaq 11 kawv lawr gui ma. Erzaqlaq, Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq dzaw-awr mrcaw-eu uqtaf, Irsaqleqlav-euq lafkhoer aqyawf-euq zanrtaq khoftaq hawr-eu zanrsanrkhof deuq maeqnaeq tsovnaeq ma laer, aqyawf nuima lafkhoer noeqtsaev taq-euq mae. Haleluya! Erzaqlaq-anr dzawgeuf par ghae gar nae-aq, arlawq, aqyawf nuitsaev bitaq nga. Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq daefcaw-awr, Miqyaer-euq dawq maeq ma. Tiqghaq navnav dzaw-awr maeq ma laer taef noeq-a. Yawqha maer maqdaef caw gawr nae maeq-ir-eu baoq anrni yadaef caw-a awq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-anr aer sher. Dzawgeuf-awr daefcaw-awr maeq-ir ma. Haleluya! De teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr yadzaw-a. Maqdzaw nar maqmaeq nya. Haeq ngar heulof maeq-eu heu, aqcawq yawnya deuq-aq yawkawr kawr-aer laeqhmq nya-eu dur. Aerkhawf ngar aqcawq lof maqnya mirnae paq lawr. Heu laeqhmq-anr nae maeq-eu heu de, ngaq gharduq naqliq kharcuiv 30 laf, 40 50 laf aryamq zeuq-anr nae guiqlanq shar-awr nae, sanqbof jir tmr myav myav maqsiq baftaq-awr nae gui, arlawq, povtser-awr nae maeqle de. Ngaq-euq zaqsiq tsawrganr maqngeur, ngaq-euq yawnya maqngeur. Ngar jir dzawlanq ka-eu anr-awr nae, arlawq, Miqyaer-euq dawq siqnya mawfnya, Miqyaer-euq dawq daefcaw mawfnya, Miqyaer-euq dawq maeq mawfnya laer ngar noeqtsaev taq-awr nae, heu gharduq-aq daefmanr tsanr, heu gharduq-aq shirmanr tsanr nga laer ngaq-anr noeq nya. De, nawr jir povmawr-awq. Nawr noeq ngae, aqjeq gharduq shirmanr tsanr, aqjeq gharduq daefmanr tsanr nga laer povmawr-euq nar daefpoeq nya mae. Aqmeq. Teumirnae Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv garkawv-anr dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer tsaqtsov-awr kur-euq ngeur nar, khoerjeq-eu gharduq daefmanr tsanr-awr shirmanr tsanr-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าทรงเจิมเลือกให้ทำนั้น มีค่าพอที่จะอุทิศชีวิตเพื่อทำสิ่งนั้น Arlawq, aqkhaer deuvma 28 deuvzaq 17 nae gui-eu ma de. Khoerngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Smq nan dzeur-euq nar, Pawrluv khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu deuq-anr kuruiq-euq mae. Aqyawfmaf uiqlar ngae, Pawrluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca hawr-eu aqdui-euq aqpoeq deuq-euq zanrsanrkhof-anr tiqjeq-iq maqmr banq-eu khawf, Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer ngaq-anr nyaef-awr, Lormav tsawrhaq-euq aqlaf-euq lafkhoer bi anr ir-euq mir-a. Lormav tsawrhaq ngaq-anr yawmuiq-aer narhaq tser ghaq ngae, ngaq-euq lafkhoer shir paq-aer geur-eu yawlaeq maqmawr-euq mirnae, ngaq-anr pyaeqnaeq mawf-eu mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq nuikhanr maqshir-aer jabanq-eu mirnae, jabanq-eu mae. Ngaq-anr katir lar-eu mirnae, Gaersaq jawr-eu gar yarkhaq bidar ir naeqlaf laer shar-euq ma. Ngar khoerlof-aer shar-eu-aq, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-eu yawlaeq tiqjeqpaq daq-eu laer maqngeur. Khoermirnae, nawmaf-anr mawr-awr dawqja yaja cawq ni, ngar nawmaf-anr kur-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca noeqtmq luf-eu jeq-euq baqdanae, smrcav heu nae bi paftawf taq-euq ma. Arlawq, Lormav meuq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq aqyuif aqtsu, Yurdav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq kur uiq-awr nae ngaeq-eu dawq nga. Arlawq, par gui tsaf ghae ma. Lormav deuvma 28 deuvzaq 21. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr heulof-aer aer-eu mae. Ngamaf Yurdav mirkhanq-anr nae nawq-euq garkawv bofanr laf-euq sanqbof maqza-a. Aqyuif aqnyir deuq khawf, heugar lar-awr nawq-euq garkawv yawdoer jeq tiq ghaq-iq maqtsaf maqdzawr naeqlaf-a. Aerkhawf, yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq armur heumur-anr ja doer luf-eu mae laer ngamaf siqnya ma. Khoermirnae, nawr aqjox-aer noeq-eu le laer ngamaf gaq mawf mir-a. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv naeq-aer nanpar par-euq mae. Khoernan keuvlar ngae, tsawrhaq ghawqmyani Pawrluv jawrgar uiqlar-euq mae. Pawrluv uqshawq pawnae uqcif pawdzer keuvni Miqyaer uvlanr-eu garkawv aqyawfmaf-anr sarkir kamq-awr, aqyawfmaf Yeqsur-anr taf-eu paw pyawrlarni, Morseq-euq zanrdawq hawr-eu yaerdan deuq-euq sanqbof-anr ghoeghoe-aer yawmuiq paq-aer duq yawr ni jamaeq naeq-euq mae. Aqyawf ngaeq-eu gar tiqpav na deuq pyawrlar-awr, tiqpav na deuq maqjan-a. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-eu jawr-eu Yurdav aqyuif aqtsu deuq kur-eu-awr nae, dzoer nar nanpar par par-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq nga. Yaerbof yawoer ghoeghoe-aer, Morseq-euq zanrdawq khofdawq khoer ngaq pur-anr tafler-awr nae maqngeur nar, nuighaq nae boftaq-eu, yaerdan deuq nuideuq nae boftaq-eu nar, aqjeq aqjeq laer, tiqpav na deuq-aq janlar mae. Aerkhawf tiqpav na deuq maqjan. Guiqlanq dawqmaeq ngae heu nyiq jeq yamawr mae. Aqjeq yamawr-aq, jan-eu tsawrhaq deuq hawr-eu maqjan-eu tsawrhaq. Maer maqjan-eu tsawrhaq jawr mae, maqmaeq haw nga lawr. Yamaeq mae laq? Aqjeq mirnae yamaeq-aq, jan-eu tsawrhaq-anr haw-awr nae, janlar-eu deuq-anr haw-awr nae laqkhaq caer-awr nae yamaeq mae de. Teumirnae, gar dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer tsaqtsov-awr kur-euq ngeur nar, khoerjeq-eu gharduq daefmanr tsanr-awr shirmanr tsanr-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าทรงเจิมเลือกให้ทำนั้นมีค่าพอที่จะอุทิศชีวิตเพื่อทำสิ่งนั้น Arlawq, ghaqkhaer deuvma 28 deuv 23 nae 24-anr tiqpov par gui ma. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv naeq-aer nanpar par-euq arnan keuvlar ngae, tsawrhaq ghawqmyani Pawrluv jawr-eu gar uiqlar-euq mae. Pawrluv uqshawq pawnae uqcif pawdzer keuvni Miqyaer uvlanr-eu garkawv aqyawfmaf-anr sarkir kamq naeq-awr, aqyawfmaf Yeqsur-anr taf-eu paw pyawrlarni, Morseq-euq zanrdawq hawr-eu yaerdan deuq-euq sanqbof-anr ghoeghoe-aer yawmuiq paq-aer duq yawrni jamaeq naeq-euq mae. Aqyawf ngaeq-eu gar tiqpav na deuq pyawrlar-awr, tiqpav na deuq maqjan-a. Hae, uqshawq pawnae uqcif cif-ir ngae keuvni jamaeq naeq-eu mae laer arlawq ghaqkhaer Pawrluv laejae gar hawngae dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, hae nymq-mr 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17 tiqkawv lof par gui ma. Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-euq mae. Ngar guiqlanq dawq maeq ngae, Kali lafyaq-anr shirdan-euq khoer yawqngaef maqya pyeuf-ir ni, ngar mirtsaq-anr taf-eu zaqsiq tsawrganr deuq-anr maqghoe ni maeq-eu ma. Miqyaer-euq baoq-anr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr ghoe-awr nae ngaeq-eu ma jeq. Bartirsaq mrnaeq-eu maqmuiq-eu la laq? Bartirsaq mrnaeq-eu deuq aernar, saqlaq geuf-awr nae siqya pirbav geuf gar aer nga, tiqmur-anr tiqgar paw jawrtsov taq-awr nae, Miqyaer khoerlof kur-eu tsawrhaq laer jawr-a. Aerkhawf aqyawf-aq guiqlanq dawqmaeq-ir ni jeq, mirkhanq doeni guiqlanq dawqmaeq-ir ni aqyawf-anr khoerlof kur-euq mae laer. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer aqyawf-anr aqjeq mr laer khaer-euq la laer siqduq-awr nae khoer mr-euq byacaevni mawrlar-eu mae arlawq. Teumirnae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer tsaqtsov-awr kur-euq ngeur nar, khoerjeq-eu gharduq daefmanr tsanr-awr shirmanr tsanr-eu mae. Arsaq saq-eu jeq arlawq, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae mr laer khaer-euq jeq-anr noeqtsov taq-awr, Nuipaw nuijeq-anr maqbanq ghani mr-eu tsaq mae. เราควรจดจ่อทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นๆ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer ngaeqpov ngaeqlav lav ma lawr arlawq. Ghaqkhaer deuvma 1-anr aqjox aertaq, deuvzaq 8-anr aqjox aertaq laf aernar, aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq heu siqduq taq, guiqlanq dawq heu arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae hawr nae mqdzer mirdzer keuvni, khoerngae yamq aqyawf-euq maf-euq mqdzer mirdzer nar, Lormav dzoeqdzaq mae, Lormav mirkhanq mae, Lormav meuq mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae ngae nae ir mawf-eu maeq ir mawf-eu hae, ngar Lormav meuq-ir ngae teu-aq Colosseum laer kur nga arlawq. Nar Colosseum laer kur gar teugar dawqdae gha-ir nar, khoerjeq mrmyawq anqlar laer zawr muiq-a. Zawr muiq mirnae or, ngar jir aqli-anr noeqkeuv-awr nae-euq, aqli-anr zeur naeq ma laer zeur uvlar ngae-aq, aqli aqjeq laer aer-a laer siqnya ma. Aqda-or, nawr beu ngaq ha-anr yakhawf bi dawr dzaw-eu laer aer bifnaeq laf le, laf heu laer narhaq lar le. Siqlar ngae-aq ngeur nga laq? Ngar maqsiq nya-eu gar jawr ngae-aq, yakhawf dawr-eu khoer dawr ghaq nar lawr laer dae khar duq law hawr ngaq le siqlar nga. Bidzae-aq tsaq mae ngar mqpov mawrnya aqyawf hawr mqjav ya nymr. Nar khoergar haw ngae yawmuiq beu ngar nae or arnavni muiq-anr nga laer aer ma, Colosseum teu aqba janr taq lawq mawrkawr janr taq nar maqsiq-a nar, aqyawf toeqmaeq-aer nae haw ngae awq ngeur nga ngeur laer yakhawf yurtaq duq jir-euq laer janr tsaq taq lawq nga ngar maqsiq nya heulof-aer lawq. Jir daqga saef nya arlawq. Aerkhawf myavkhof dzeur-ir mirnae mqpar shafdawr ma jeq. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 aer-eu, ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-eu mae. Aqmeq. Teumirnae ngar heulof-aer ngaeq nar ngaeq-aer ghaqkhaer Pawrluv nuima anrlar-awq. Ngaeq nar ngaeq-aer ghaqkhaer Pawrluv nuima anrlar luf nya ngaq-anr khoerjeq lawr, Miqyaer-euq Yeqsur garkawv janaeq-eu maqshafdawr-eu lawr maqguv-eu. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq bibuq-ir nya mae. Shiqbuir lanma nae bibuq-ir nya mae. Naef saqdaq laf nae bibuq-ir nya mae. Shiqshaq jir nae bibuq-ir nya mae. Aqmeq. Hae, Pawrluv-euq gharduq-aq Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-awr nae aqcawq tsawrhaq-anr, ngar khawf Aqkaqzaq-anr nae bae-awr nae aqcawq tsawrhaq-anr maeq-ir ma. Haleluya! Teumirnae khoerjeq Miqyaer-euq gar mr-ir ma arlawq. Dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer nae mr laer khaer-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr, nuipaw nuijeq-anr maqbanq ghaq-ni mr-eu tsaq mae. Arlawq, deuvma 28 25 nae gui ghae ma. Aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler-aer, Pawrluv aqyawfmaf-anr dawq heudawq aernaeq ghaq ngae ghawq-ir-euq mae. Yawshawr Saflar nae yaerdan Irsaqyar-anr ghoe-awr, aqdui-euq aqpoeq deuq-anr aernaeq-eu dawq heudawq-aq, tsaq duidui-eu mae. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Nawr tsawrjeuq heujeuq jawr-eu gar ir-awr, heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf narhaq-awr yagaq-eu khawf maqghov shaw nya-aer, haw-awr yamawr-euq khawf maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrjeuq heujeuq-eu nuima ghanr-ir-awr, naqbawr naqbar bar-ir-awr, myavnuiv mitaeq taq-euq mae. Khoerlof-aer maqghae lawnmr-aq, aqyawfmaf ngar jawr-eu paw pyawrlar taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr bi taqler ma. Khoerngae, aqyawfmaf-euq myavnuiv mawrlar-awr, naqbawr coerlar taef-a. Nuima khawf ghovshaw nyalar taef-a. Gui tsaf ghae ma. Khoermirnae, nawmaf heulof-aer siqnya-awq. Miqyaer kakhof-eu garkawv heu aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr keuv-ir ngae, aqyawfmaf lawnmr-aq narhaq taef-a. Pawrluv khoerlof-aer aerghaq ngae, Yurdav tsawrhaq deuq dov-ir-awr, aqyawfmaf-euq yawkaq pyaer duidui-eu mae. Khoernar, Pawrluv aqyawf nae ngaq taq-euq nymr-anr nyiq khof byanni jawr-awr, aqyawf jawr-eu gar khar arlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr hageuf-eu mae. Aqyawf nuima khaqduq ni anr-eu lafkhoer, Miqyaer uvlanr-eu garkawv dawqmaeq maeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer maeq-eu gar tiq ghaq-iq maq lavtsoeq-a. Haleluya! Teumirnae Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-eu garkawv dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer nae mr laer khaer-euq jeq-anr noeqtsov taq-awr, nuipaw nuijeq-anr maqbar ghani mr-eu tsaq mae. เราควรจดจ่อทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นๆ Arlawr, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 30 nae 31-ir keuvni. Khoernar, Pawrluv aqyawf nae ngaq taq-euq nymr-anr nyiq khof byanni jawr-awr, aqyawf jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq-anr hageuf-eu mae. Aqyawf nuima khaqduq ni anr-awr, Miqyaer uvlanr-eu garkawv maeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer maeq-eu gar tiq ghaq-iq maq lavtsoeq-a. Lavtsoeq-eu laer laejae khawf maq lavtsoeq nya. Smrcav, aqyawf mawrdo-anr smrcav paftaq-euq khawf, aqyawf-euq nuinoeq, aqyawf-euq nuima hawr-eu aqyawf-euq khaqmae-anr maq paftawf taq nya. Aqmeq. Dae teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv kuv-anr jawr khawfni guiqlanq dawqmaeq nya mar-iq, aqduimaf maqjawr-eu manr ngar dzaeq parya maeq nga arlawr. Pawrluv heugar jawr nae bof-eu de, Erpersu sanqbof, Pirlirpiv sanqbof, Gawrlawrsaer sanqbof hawr-eu Pirlemoq sanqbof heugar jawr nae bof-eu mae. Aqyawf kuv lafkhoer binyaef anr taq-awr nae aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu maqnaqler-a arlawr. Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15-anr nae 16-anr gui ma. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mirtsaq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq-aq, kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Arlawr teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr khaerluf mae de. Zaqlanr deuq-anr khaer-eu lof-aer ghaqkhaer Pawrluv mr mae. Ghaqkhaer Pawrluv mr-awr nae arsaq saqlar ngae, ngaeqshaq shaq-eu dawq ghaqkhaer Pawrluv deuvma, 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer aqjeq laer aer-a. Ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevle-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq laf-euq ma. Arlawr arsaq saqlar ngae keuvni, arsaq yawmuiq paq-aer shaq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Arlawr teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Lormav meuq-anr jawr nae, arlawr khoerjeq Gaersaqlir-anr nyiq khof kuv lafkhoer jawr, Lormav meuq-anr nyiq khof jawr nae, nar heugar jawr ngae khawfni-euq haeq guiqlanq gar mr-aq, nar heupov pyaeq-awr nae yadov ir-awr nae-euq parbi nyaef-a siq. Khoerngae pov nyaef ngae-aq, Sanqpaq Nerlo nae arlawr uqduq bi tov tsaev-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq daefzir Miqyaer-euq lafkhoer arsaq yawmuiq paq-aer shaq. Arlawr teumirnae, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer nae mr laer khaer-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr, nuipaw nuijeq-anr maqbar ghani mr-eu tsaq mae. เราควรจดจ่อทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นๆ Arlawr mirnae, ghaqkhaer deuvma 28 deuvzaq 1-anr nae 31-anr keuvni, Pawrluv Lormav meuq-anr lekeuv-euq garkawv arlawr, เปาโลเดินทางไปถึงกรุงโรม gar nae dzawgeuf-eu nga jeq ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqdui-euq shaqzanq-anr zmq-awr, aqyawf-euq baoq hawr-eu guiqlanq yawdzanr bimawr naeqlaf nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้ความทุกข์ยากเพื่อสำแดงฤทธิ์เดชและพระคุณ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, jan-awr nuima pan-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อวางมืออธิษฐานเผื่อ คนที่เปิดใจเชื่อ ก็จะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq mirkhanq doeni jawrluf-awr, boermiv siqkhaq maqngeur-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. คนของพระเจ้าที่อยู่ทั่วโลกนั้นไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้า แต่เป็นพี่น้องกัน Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer tsaqtsov-awr kur-euq ngeur nar, khoerjeq-eu gharduq daefmanr tsanr-awr shirmanr tsanr-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าทรงเจิมเลือกให้ทำนั้น มีค่าพอที่จะอุทิศชีวิตเพื่อสิ่งนั้น Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae mr laer khaer-eu jeq-anr noeqtsov taq-awr, nuipaw nuijeq-anr maqbanq ghani mr-eu tsaq mae. เราควรจดจ่อทำในสิ่ง สิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำ โดยไม่วอกแวกกับสิ่งอื่น De, teumirnae, haegar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 28-anr arsaq maqsaq-eu gar dur-a. Maqsaq-eu beu ma-iq. Aqjeq mirnae aernar, deuvma 29, 30, 31, 32, aqdui yamr tsaf davlef-a. Aqmeq. Tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq heu Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Hae, ngamaf mirnuiv khof hawr-eu tsuifnuiv khof nyiq khof ghae-awr nae ghaqkhaer sanqbof ya dzaw laf-euq, Aqda-or, yawqjeq navluf-aer, yawqdawq navluf-aer nuima maqnoeq taq nya nya. Aerlaw hawrkhawf, aqgeu ghaq, aqgeu jeq, aqgeu tiqdawq, aqgeu tiqhmq yur-awr nae daefzir ziflar paq-aer ghae la, muiqlar paq-aer ghae la, artiv gurlar paq-aer ghae la laer nar, yawshawr saflar ghaqghae-awr nae maeqlanq Kali naeqlaf. Aqda-or, ngaq ha ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-awr, ardanq bae-eu Kalizaq murdeuq-anr dzawgeuf-awr nae, yawdaef daef-eu heu-aq daefpoeq nyani sarkir yakamq nga. Yeqsur-eu garkawv ya tsaf ya dzawr nga, guiqlanq dawq ya ngaeq nga laer nuima lafkhoer shardawv taq-awr, aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflarni nawr sheuqghae cawba naeqlaf. Shafdawr-eu jeq-anr ghaqler-awr, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, Yeqsur-euq garkawv ngaeqpeuq-eu, dzawrpeuq-eu, nawq-euq zaqmiq zaqyo nawq-eu tsawrhaq pyeuflarni cawba naeqlaf. Aqda-or, aqyawf ghaq-anr aqyawf Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawshawr saflar nae dawqpae taeqni cawqcawq-eu jeq jav mirnae, yawshawr saflar-euq baoq za, yawshawr saflar-euq lafsawq za, yawshawr saflar-euq arsiq dawqtawvluf siqle-eu lafkhoer, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, yawqha khawf nawq-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqlar nyani bidaef nya naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.